affinités. Le noir château, couvert de chiffres et d'emblèmes, et sein d'effroi de fleurs dormant sur les eaux blêmes, en un doux ciel humide défilent ses toits bleus. Dans le parc, où jadis on vit flotter des fées, les nymphes, par le lierre en leur marbre étouffé, méditent longuement leurs amours fabuleux. Déjà des vieux tilleuls, les premières rangées, versent sur le gazon leurs ombres allongées, jusqu'au pied du fossé qui borde le manoir. La forêt qui s'étend l'horizon déroule, sous un vent large et frais, des grands plis de sa houle, y mugit tout au loin dans la brume du soir. Sur le vieux banc de marbre envahi par la mousse, Cécile s'abandonne à sa tristesse douce. Sa tête penche au fait des lourds cheveux châtains, des cheveux d'où jaillit une étrange étincelle, quand le peigne se plonge en leur flot qui ruisselle, sous l'ombre des rideaux, au secret des matins. Très lasse, de souffrance et de langueur parée, de sa propre faiblesse elle-même enivrée, elle vit en silence à l'ombre des tilleuls. Son âme un peu farouche à cette clairvoyance, et ses secrets instincts, sûrs comme la science, noble et fatal trésor de ceux qui vivent seuls. D'un long et plein oubli nonchalamment éprise, elle respire, émue au souffle de la brise, les amères senteurs qui voyagent dans l'air, et le sang frissonnant des frissons dont l'automne fait tressaillir le soir la forêt monotone. Elle laisse errer son regard couleur de mer, et, comme un vol d'oiseau sur la mer, ses pensées aiment, en tournoyant, à plonger dispersés dans le vague océan où s'égarent ses yeux. Ses nerfs qui gémissaient, pareil, les jours de crise, aux cordes en éclat d'un instrument qu'on brise, allument leur réseau d'un feu mystérieux. À sentir sur ses joues et dans ses molles tresses passer confusément d'invisibles caresses, une vague épouvante enfle son cœur prudent. Avide avec effroi de fraîcheur innommée, buvant comme un poison l'odeur des fleurs aimées, enfin il s'abîme en un repos ardent. Mais ses longs cils baignés d'une brume légère, surprise, sans mémoire, à soi-même étrangère, voici qu'elle s'anime avec des sens nouveaux. Une vie indécise, affreusement diffuse, à qui son être épars se livre et se refuse, l'éveille sourdement pour de blêmes travaux. Hors de son propre sein, hors de sa forme inerte, belle comme la mort maintenant, et déserte, elle existe, elle voit, elle entend, elle sent. Tout son esprit s'exhale en effluves mystiques, abandonne et reçoit des ondes magnétiques et s'échappe bien loin de la chair et du sang. En des affres d'horreur et de vagues, entraînée vers un but que fixa l'obscure destinée, comme un fluide au fil du métal conducteur, elle glisse, et voici qu'elle aborde éperdue, une phosphorescente et liquide étendue, où l'air astral épanse à chaud de pesanteur. Dans les blanches clartés, les ombres légères, des constellations de formes étrangères, une frégate l'offre au souffle de la mer, un marin dans le vent, debout sous la dunette, sous les 3 gallons d'or de sa sombre casquette, plonge au large un regard impérieux et clair. Et là, croisant les bras, cette grâce un peu rude, que la force au repos prend dans la solitude, immobile, étant vu de Cécile, il la voit. Nul frisson n'a troublé son manteau militaire, mais un sourire doux sur son visage austère s'achève lentement plus étrange et plus froid. Tout s'efface. Bientôt Cécile, revenue de la silencieuse et fatale entrevue, va s'éveiller devant le parc tranquille et noir, mais rapportant du sein des magiques abîmes un écrin merveilleux d'épouvantes intimes qui dans son cœur ému s'ouvrira chaque soir.